Lebih dari manusia. Sehingga Allah mau kita hidup di dalam kemuliaan Allah. Allah mau supaya kita hidup dalam kesempurnaan. Allah mau supaya kita hidup dalam kebenaran dan dalam kekudusan Tuhan. Karena Dia adalah kudus dan benar. Hanya manusia yang tidak setia dan tidak melakukan sesuai dengan perintah dan hukum. Maka rusaklah semua. Maka semua terkutuk. Dalam Taman Eden yang indah dan harmonis, hubungan Allah yang luar biasa, yang ajaib, yang sempurna itu semua rusak. Akhirnya semua itu dari turun temurun, dari abad ke abad, dari masa ke masa, manusia semakin jahat, maka dunia hancur. Dunia sudah rusak. Di hadapan Tuhan tidak ada nilai yang berharga. Ada pemisah besar atau jurang besar. Tidak ada hubungan yang harmonis seperti di Taman Eden tadi. Terjadilah permusuhan atau pertikaian antara hubungan kita dengan manusia. Akhirnya manusia itu juga semakin hari semakin jahat. Tapi puji Tuhan, Allah mempunyai inisiatif. Allah punya jantung sendiri, anaknya Yesus utus ke dalam dunia untuk memperdamaikan atau mempersatukan manusia yang pemisah dan menjadi permusuhan. Yaitu Injil Yesus Kristus. Injil yang berkuasa. Injil yang dapat menyelamatkan semua suku dan bangsa. Injil bisa merobos tembok apapun. Injil itu mampu untuk membebaskan bangsa yang di dunia ini. Injil itu dia menjangkau semua dunia ini. Kalau bukan Injil hari ini tidak mungkin kita berbakti di sini. Kalau bukan Injil Yesus tidak mungkin kita menjadi anak Tuhan hari ini. Hanya Injil yang punya kekuatan kita dapat keselamatan. Kita dapat anugerah Tuhan. Bukan kehebatan kita. Hanya anugerah Tuhan. Kita rasa bangga. Kita harus bersyukur. Karena Injil sudah membebaskan kita. Roma tadi sudah jelas. Rasul Paulus katakan, aku mempunyai keyakinan yang kokoh. Karena Injil itu mempunyai kekuatan yang dahsyat. Maka setiap orang yang percaya kepada dia, dia mendapat keselamatan. උත්තමාගේ අයිතිය. Ketika kita menerima Yesus, hari itu dimeteraikan dengan Roh Kudus. Nama kita sudah tercatat dalam buku kehidupan. Nama yang tercatat dalam buku kehidupan itu tidak ada seseorang yang hapus atau tipis dia. Yang bisa tipis dia itu pribadi kita. Kalau kita sudah diterima secara resmi dengan meterai tadi, kita jaga diri kita sendiri. Sehingga ketika kita pulang dari sini ke hadapan Allah, namamu ada di sana, hai hambaku. Mungkin Pendeta Yahya Lakuan, kau punya nama ada di sini. Yesus Saya akan bertanggung jawab semua perbuatan saya selama saya dunia. Kalau saya merasa Tuhan terima kasih kau selamatkan saya, Tuhan terima kasih kau sudah kuduskan saya, Tuhan terima kasih kau menebus saya akan ikut kehendak dan saya akan ikut perintahmu. Saya tidak akan berbalik kepada berhala. Saya tidak berpegang pada ilmu sihir dan lain sebagainya. Nama saya masih kekal di sana. Ketika saya pulang ke hadapan Allah, pasti dia akan katakan, hai hambaku yang setia, kau punya barang ada di sini. Tapi kalau saya tidak buat sesuatu yang baik, hidup tidak menjaga diri saya, kekudusan tidak ada, kebenaran tidak ada, nama itu sudah tercoret. Maka sia-sialah saya punya pelayanan. Injil itu datang jantung dari Allah untuk kita. Sehingga ketika Injil sudah mendarat di sini, sudah ada di dalam kehidupan kita semua. Injil adalah Yesus Kristus. Sehingga mari kita peluk dia baik-baik. Kita kendong dia. Kita pelihara dia. Kita rawat betul. Kalau dia meleset atau keluar, aduh tidak ada harapan. Karena Yesus sendiri berkata, akulah jalan kehidupan. Tidak ada jalan lain ke surga. Hari ini Bapak Ibu mau ke Nabire atau ke Jayapura bisa pakai mobil, bisa pakai pesawat. Tapi masuk ke surga itu semua kita kecil besar hanya satu tiket, yaitu Yesus yang ada di dalam kita. Benarkah? Benarkah? Amin. Tidak ada jalan lain. Kita lihat lagi. Dalam Amsal. Amsal 2. Di situ berbicara tentang pendidikan. Lagi Amsal wiampina ayat dari mereka mengenai epapai tapi dua mana epi kita. Ayat itu menunjukkan kepada kita yang orang-orang tua. Ayat ini ini bahwa orang tua diberi nasihat, didik anak-anakmu. Mulai dari rumah. Ayawa pagada mga topai. Kata firman Allah Gatame mana timang temanako. di dalam Perjanjian Lama Ikaw ang pamilya temanaruba. bahwa engkau ajar anakmu berulang-ulang kali. Ulangan benumi ayat wiri miya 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 uka mana timang temanako. Ay kau. Iki aro rai dahoro. Iki ma ya. Etope tai ini makita. Ketika engkau duduk bersama Orang te ikaw ya ani makita kada maya topai. dengan anak, Ay yang rima. ketika engkau sambil tidur atau berbaring, Ay yang rima ikaw ya unama ikaw ani kau kidama ya topai. ketika engkau sama-sama dengan anak berjalan, Ya di ikaw ya tawai pigaga nama ya mana kada topai kata. ketika engkau bersama anak makan, Ikaw ina ikaw pa yang anak pigaga na mana kada topai kata. ketika kita sedang kerja dengan anak, Orang ay yang ikaw ya tai dai wa kaya kai tai pigaga nama ya mana kada topai kata. disitulah didik anak-anak kita. Oh marida oh ya ini topai da oh ya yokai da topai da ay mana topai da kada topai. Ceritakan tentang Yesus, Yesus kini mana kada madu maka topai ni gai ini ayo kane. tentang Allah, Ugata me kini madu maka topai gai ini ayo kane. anak-anak generasi Ito ka wa mi ne kai yokai da topai gai pe. adalah di tangan rumah tangga. Oh yokai da ukai wa to ka na kai ne ko ukame na kame kada topai wa. Kepala keluarga, Ukame na kame kada topai wa. kita lah yang menentukan anak kita akan berhasil atau tidak. Ini yang kai da wa to utari wa utari wa ukame na kame kada topai. Kita yang menentukan anak ini akan menjadi pemimpin besar atau kecil. Ki wa to ya ni wa bilagu mari ma ya bilagu te mari ma ukame na kame kada ya topai. Anak itu dalam usia yang dia punya pikiran yang bagus, tanam sesuatu kebenaran yang paling penting. Ay mana kali mutia ka ki wagi ka ki yara kada topai gai pe wa te me mana kada. Karena semakin dia besar nanti segala macam akan masuk. Tapi pada saat anak itu ada di rumah kita itu paling berharga dan paling nilai tinggi. Mari yo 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 topai ka ke kai yo yo topai to yo ugata me ma yo ka iba ka wa ka kai ta ma iba ka muti de tia. Maka anak-anak kita yang menjadi pemimpin di dunia, maka dia akan menjadi berharga di mata Tuhan dan menjadi milik kerajaan Allah ada di tangan saya dan Bapak. Kame na kame ka topai dai ka yo ka de na ka piku kame na kame ka topai ka pe ku kame ka na kame ka topai ka ki yo ki na ka wagi wo om de ta kame na kame topai ka pe. Jangan lempar kepada guru sekolah ini. Ya kai ko ni ya yo sekolah guru ka hari minggu topai ya wale pato ya mata ya kai. Jangan lempar itu kepada guru di sekolah. Sekolah pada sekolah guru-guru pato SD SMP pato ya mata ya kai. Semua tanggung jawab orang tua. Oh tamaga topai ya mana ide kame na kame ka topai ya mana topai ko wa. Sekian anak yang barisan di depan tadi memuji Tuhan ada di dalam tangan kita. Oh ya yo ide sekolah minggu pania ka nega yo ide kame na kame ka topai toi. Dia menjadi ketua DPR atau anggota DPR atau bupati itu ada di tangan kita. Oh ya yo ide yo ide yo wanta lagi da Yesus tene piko. Oh ai wanta miko marita. Mulai dari kaita DPR kaita ko wa. Pendidikan mulai dari rumah, Oh to ya au ka ka mutata kame na kame wa pala me topai. sehingga anak-anak kita masa depan tidak akan susah. Orang tu kame na kame ni topai ka pi pe wanta ga ya ta tai tai ka. Dia tidak akan hidup yang tidak benar. Wanta no ai paula ya ta mutata. Dia tidak akan hidup di jalan-jalan. Wa ko ya mita ko na ya wa pa ya ta kai ta ka. Dia tidak akan isap iPhone. Oh to ya undang undang wa ko kai tena ma kai ta Dia ka. tidak akan minum mabuk. Undang undang wa tena ma kai ta ka. Dia tidak akan minum, tidak akan pencuri. Amana ma ta mutita. Tetapi dia tahu bahwa saya anak Tuhan. Kame na kame ka topai ya ka ani ku wa tena ya ya ga ro tai ko ya. Bapak dan Mama sudah ajarkan saya ada firman, saya ada Tuhan. Ani ku nai ta na ko ma na topai ma ga mana ai mana ne topai wa ko ka yo ta kai ta ne kai ta ka. Kalau kita mau gereja jemaat kuat, kelasis kuat, sinode kuat, mulai dari rumah. Oh to ya wa ta me ko pu. Erasis la bidagai, jamaat la bidagai, koordinator bidagai. Ini uwa bidagai ki paho. Wa ta me ko pu e topai ni kai pe. Jangan lempar semua masalah ketua sinode datang atasi. Oh mana ida me ketua sinode me ka bu ma nya kai bidagai jo tegai. Jangan lempar ketua kelasis kau terus selesaikan masalah. Ketua las me ko ko mana ida ni wa ai pai ko tegai. Tetapi bapak dan mama adalah kepala keluarga yang menentukan anakmu akan berhasil atau tidak. Ora wa ta me ko pu ko ko mana ida ko me na ka me ko de topai ya ga ma ya ga gai pe ko topai gai pe tuan ni ba ga ba ka. Saya termasuk. Ani kemaya. Kalau anak-anak kita menjadi orang yang diberkati Tuhan, akan meneruskan Injil Tuhan dan terus sampai Kristus datang. Itu adalah tanggung jawab pertama kita. Ani kiga bata me kida mawa oto nare ita me kida gapi kau pa wa da eto pai gai pe eto pai mana anu kame na kame hodo goga. Kita akan menyiapkan generasi berikut, pemimpin berikut. Ini kaya kame na kame eto pai na tiga tiga timai. Wala wa kida pai de ma wala wa kada pai de ma. Sudah 81 tahun ada dua fase. Ya bata me pu meka barare wiya magati. Pertama para misionaris 22 ya tadi. 22 tahun yang mereka datang membawa Injil dan kita hari itu menerima Injil. Sending ko wali na ko. Tiga tiga timai to ya kai pania to ya ka adi yo tiga tiga han ma tawagi topa. Dan ketika mereka mau pulang, estafet itu serahkan kepada orang pribumi gereja Kimi di tanah Papua yang lahirkan. 6 April ko ya kau pa dia do Papua tiga kai tete yo. Tawagi ko. Ni mo ni ado kita. Ketika misionaris memberitakan Injil, Injil itu sudah jatuh, sudah mendarat di dalam dunia di Papua ini, juga di hati kita. Ora tawagi ko ubata mo puko agi tawawa ni agi bete ubata me ai mana ko. Meka kaga pa ga ita ya kai. Wila wina chat e para ropa ya maina pa kita. Kewagi ki. Dan itu kepemimpinan ditangani oleh misi Cemah. Ora tawagi ubata mo puko. Kau pa mingogu mai ko ai mana ka ba tawagi ko misi kama pagai maida. Tetapi dengan terjadinya Perang Dunia Kedua, maka misionaris harus pulang dan tinggalkan di negeri ini. Ran kedua ai wa meka ko ubata mo puko misionaris to ko. Ora ya wa mari da wita. Maka lahirlah tanggal 6 April yang selalu kita memperingati sebagai hari lahirnya gereja Kimi di tanah Papua. Ora ko we ko we wa ko we ko. Kau pa kai ta penta mo yo to ini ya kai Papua bagai iya pini bagai kendo ko bagai ke maida. Kau ni ado kita. Kai ta ta mana. Maka estafet untuk memberitakan Injil itu adalah pendeta almarhum Seth dan teman-teman. Ya kai kau pa miyo ko lagi da tiga naik ma lagi do ta pendeta Seth ma. Kan obai ka dia ka bagai ma ta bagai pakai ko kada ya kita. Kada bagai ko meni ya kai. Karena misionaris sudah siapkan pemimpin. Mari ya kau wa kita. Ora ya kai ta maida ga eto pi awi ya kai ko. Iki kai ke ta. Dan Injil itu orang-orang tua kita dengan kemampuan dan pendidikan yang terbatas, dengan kehidupan yang sederhana. Ora kai topi mare topi tanah topi na topi dan ka bagai pakai ya. Nakai tai tai ga kai kau pa mana ko ma ko. Mate kai ma bo ya ko. Dia tidak pernah, saya punya rumah yang mewah, saya punya tanah yang besar ini, mau kasih siapa? Ora ya ga to to mo pu ani ya ena ga mari ya ga mari ana nakai ka mari ko me ni gata. Dia tidak pernah berpikir bahwa semua kekayaan ini harus saya taruh di mana baru saya pergi. Orang tua tahu pokoknya ada temaya. Kau kuat tenang lagi orang kau. Me ni yang ku ita maya gata. Tapi tekadnya bahwa saya pergi dan memberitakan ini dan memenangkan jiwa buat kerajaan surga. Oh kau tahu buat temaya gai pe mar mai mai gai pe mar mai tapi ai pa anu ita gai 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 ita. Komitmen itu dengan Tuhan, dengan sumpah janji bahwa hidup ini saya hanya mempersembahkan untuk memberitakan Injil. Ora kau kau mana kai tai to bata upu. Ora ya ni nama ena to tia ya. Ubat mema wala ta baga mena to tia ya. Ora ai mana ro ya ga. Maka jejak kaki para perintis itu Injil sudah bertumbuh. Ora kau bata upu bata mana ro. Ma ora e ate. Wega ita mana ora e ate me tia ne to pa. Injil itu sudah menjangkau semua suku di Papua. Bata mana ro wa e ma e e baga ta baga pa. Wa baga ro ke. Para perintis kita atau para pioner kita. Dia tidak pernah berpikir bahwa aduh saya punya hidup masa depan bagaimana, atau tidak pernah saya punya nyawa. Hanya menyerahkan diri untuk memberitakan ini, memenangkan jiwa bagi kerajaan. Jadi generasi 50 tahun ke bawah itu orang berhasil. Hasilnya kami yang ada ini. Yang menjadi bupati ke DPR ke pejabat ke saya ketua sinode atau kita pengurus sinode itu hasil dari orang-orang tua. Itu adalah mahkota sukacita bagi perintis. Yaki marita tano go marita Itu adalah orang-orang yang pemenang jiwa pada 50 tahun yang lalu. Ya yo mita to go maya wate mana ro me ro ba peti ati ati ka uketo. Setelah mereka sudah tua, sudah ada yang menjadi almarhum. Hari ini tanggung jawab generasi berikut adalah anak-anak generasi yang menuju ke 100 tahun. Apakah kita bisa menaruhkan diri atau menyerahkan hidup ini untuk melayani orang lain? Jangan berpikir bahwa ini tuh semua sudah sampai, tapi ada masih tempat yang kosong. Ada daerah-daerah yang kita perlu menginjili. Yang generasi 50 tahun ke atas, kita harus sadar dan kita harus memberitakan Injil untuk orang lain. Jadi mungkin hari ini disiapkan kita ini sepertinya kita terlalu berpikir materialis. STT disiapkan begitu ratusan mahasiswa turun ke lapangan. Sudah tampung gereja-gereja yang sudah ada ini. Mulai berkelahi. Mulai talingkar di sini. Mungkin kita orang-orang tua yang salah kah, atau ini anak-anak yang salah? Kadang-kadang kita orang tua juga terlalu ekstrim untuk mempertahankan mimbar itu betul-betul. Anak-anak juga datang selesai itu mulai masuk dalam lingkaran masalah. Kalau kita pergi tempat yang tidak ada orang lain, kita bisa menjadi orang hebat di situ, kita menjadi berkat. Karena segala pengetahuan itu sudah memperoleh di pendidikan. Engkau sudah dilengkapi dengan kuasa Tuhan, Roh Tuhan. Tetapi generasi berikut ini imannya kendor. Imannya seperti kerupuk. Sehingga tidak berani untuk pergi memberitakan di daerah yang tidak ada hamba Tuhan. Hal yang ketiga, kita generasi dipersiapkan untuk menghadapi masalah globalisasi. Ini 50 tahun orang tua itu menghadapi permusuhan hanya antara kita, antara suku dengan suku dalam perang suku. Terus menjadi musuh besar kita itu iblis. Jadi ada masalah apapun kita selalu iblis itu salahkan, iblis yang salahkan. Jadi iblis itu macam dia macam terganggu begitu. Kita kutuk dia, tapi wah, siapa ini? Kalau kita kutuk terus, pasti dia juga ganas, bukan? Atau dia marah, bukan? Pasti marah. Jangan kita kutuk tapi usir dia. Pe ku te wiya e bagai to tai. Pe ma e bagai ma ku wiya ko mana. Iblis itu punya tempat bukan dalam tubuh saya. Ai ko te ai ke ani ya ke pare pandu bau ya ai wa be ko ai. Oh pergi Tuhan taruh kau punya tempat. Ai ti mana ani ti mana ko ai ya to da ubat me tiga tiga ti mari da mari ko pa ko da wi ti. Oh, semua tahu dalam perang suku kok. Ini ga pi ko ya ai ko wai mari ka mana ku tai mana jo mai ma. Iblis itu kekuatan kita untuk kita perang orang lain. Ita ki wai ya bida te pigi. Mena malapa ata ki wai ya te mana te pinema. Jadi hari ini kalau kita mau menang, kita meraih menjadi orang berhasil, jangan pakai kekuatan-kekuatan lain. Orang te mena ya wai ki ena ara pi utala pigi. Jawa mana mai da ga ai bida mai da ga tetawani. Jadi masalah kita hari ini Itu ya ki mene wa ya te pa. bukan hanya benda yang kita tidak pernah raba, benda yang tidak pernah kita lihat, itu namanya iblis itu, penguasa itu. Ai tere mai te mai ya ki ya ki ya te mai ya ki ki te ki ki ya. Hari ini kita berhadapan dengan iblis yang kelihatan Firaun. Ai Firaun dan muka te ki mani ga ai o te ki te ki ya to. Segala dia punya budaya, dia punya kepercayaan atau dia punya agama ada di sini. Mari ya mana ya lagi. Firaun ki ya ya ka te ta pe te ta no ya ye pe ma papua do pani ya do. E wa ya to pa mari ya ki ko ya. Dia datang dengan dia punya kekuatan-kekuatan, dia datang dengan dia punya ilmu-ilmu. Wa ya bi da ya wa ya ka ti ma ma me ya ki ko ya. Dia punya kelebihan-kelebihan. Wa ya ka ti ma me ya ki ko ya. Dia punya kemampuan. Wa ya bi da pe te me ya ki ko ya. Kita orang Kimi harus berubah, kita punya paradigma. Wa ko ya ini ya ini ga te ko ahada to ta ga pe. 50 tahun menuju ke 100 tahun ini, apa yang kita hadapi, apa yang kita jalani, apa yang kita berjuang. Dati be ta to mu da ko ha to wa dati be ta to mu ne ga ro pe bi da ya pe te ki ya ko kai te ta me ga ga pe. Hari ini kita harus melihat secara utuh. Ini ga mai pe ero mai ga pe wai ko wa to ile ya mai ga pe. Situasi atau kondisi yang terjadi di negeri ini atau tanah ini. Ya ki ya papua da pani ya do ya bone mana to pai do ile ya mai ga pe. Sehingga kita menjadi seperti Yusuf di Mesir. Orang tini ga wa ga mai pe ki da Yusuf Mesir mai ya e di ga mai ta ga dan ku ka ro to ta ti ya. Dia dilempar menjadi orang yang tidak dihargai tetapi menjadi berguna. Ya Yusuf di Mesir mai ya ga ki pe e ta ga ya wa ta me ya pa wa ke te ta me ki ta ya. Dia bisa selamatkan dia punya bapa dan keluarga bangsanya. Wa ke e me ki ta ya wa ya ga ne mo wa ya na me wa ya wa mai ma no me ni me ki ta ya. Dia menjadi berkat, menjadi seorang menteri besar di Mesir. Mesir mai ya da wa ki mo na ro no me ni me ki ta ya Yusuf ki. Dia diberikan hikmat yang paling luar biasa dari orang Mesir yang ada di situ. Wa ke na ga ne me ki Mesir mai ya to ta ba ko no mai wa ta pi ya da wa me ni ya ta ya. Sehingga dia selamatkan dia punya bangsanya sendiri. Ore ma ga wa ya ga ba de ma ya wa ya ga uwa ma ya mo bu ya wita. Dana o mo na na ma na na ya yo me ni ya. Tapi masalah tidak pernah berhenti, dia terus. Ore wa to we na ga ita ga ma ya mo na ma me ta ga ma ya. Orang Wa Mesir, wa ta ga ita ne ti ya. orang Mesir betul-betul ditindas, diperbudak. O wa ko wa to mo pu Yusuf ki ma ya e mo le ma ku ma dana wa da me ma te kita. Maka Allah siapkan Musa kecil. Ana Musa ri ma ya yo ga da ba e do pe kri ya wa ta me gira tigi tigi ti ya wita. Dia selamatkan bangsanya, bawa keluar dari perbudakan itu ke tanah Kanaan, tanah perjanjian. Israel ba ko mai Firaun ri ga ne ya ma ta ri ba da no a pa me ya ga na ni wa wita. Itu generasi anak kecil yang menjadi berkat untuk keluarga dan bangsanya. Ogai ko ko jo ga to wa ta mu ko ai mana ga to pi ya ka ko. Ogai ya ga ba ga mo ga ya wa ma ro pe ti ya wita dana o pa mita. Bukan laki-laki saya yang menjadi penyelamat bangsanya, tetapi perempuan juga. Ya me ka to ho ko mo ma ko ko pe ti ya ti ya ba ko ya no ma ya o pa ma dana o pe ti ya. Di dalam firman Tuhan Esther. Ai mana ro Esther ko na le ma ta. Esther ketiga bangsa Israel, mereka tidak taat kepada Tuhan, maka Allah memberi hukuman. Esther ba ga ma ta mana ko. Ogai ma ro pu Israel ba ga mana ga ya ma ga ti ya wa ta me ya mo ga mana ku mi di mi ro ga pa ya wita. Yerusalem sudah merusak, sudah hancur, sudah diruntuhkan bait Allah. Wa ta mana ya ma ga ti ya Yerusalem ga wa ma no ga ma do. Pe kita dan jigi tiga mi kita. Maka orang Yahudi tidak nyaman hidup di dalam tekanan, hidup di dalam terbencar. Ore ma o ya mu to ma ya ena ga mu to be ta go pe u ga me o tita. Mereka ada di dalam satu bangsa, bangsa Babel. O bole wa ta mu pu Babel ma Babel bagai kono. Selama 70 tahun tidak bebas, tidak menyembah kepada Allah, tetapi mereka ada dalam tekanan-tekanan. Mereka orang-orang gati umi tong tega maya yawa di do ngai go pe wi de batita. Dan juga mereka adalah orang-orang yang sudah dalam rencana untuk dimusnahkan. O maga go tangu pu oi pe wi ne emala tane kume wi ne be wi ne ebadu kumine imi to ga wo tita. Tapi perempuan Esther, seorang anak yatim piatu. O ya Esther ko maya o ko no be mairo meya tu ya ga me idana. Wai mai ga tami kita. Dia bukan anak bangsawan. Oi go tangu pu ko wor ba me ko be. Tapi dia adalah seorang keluarga yang sederhana. Oi ko mio wor ba me. Tetapi ada seorang yang angkat dia, mempiara dia. Dan dia bawa di mana tempat perempuan yang dikhususkan untuk bina. Dididik, diajar, dibentuk untuk menjadi ratu. Orang Babel tidak tahu kalau perempuan ini perempuan Ibrani. Dia belajar ilmu mereka. Pada akhirnya perempuan itu dikasihi oleh Tuhan. Dia menjadi seorang wanita atau perempuan yang cantik, yang hebat, yang luar biasa. Maka orang Babel punya niat jahat untuk Haman mau digantung, dibunuh atau disalibkan. Haman mau menyalibkan atau mau dibunuh oleh Derkai. Tapi Esther tahu berita itu. Dan dia perintahkan semua bangsanya. 3 hari puasa, tidak boleh makan minum. Esther Saya akan menghadapi raja. Esther punya pergumulan dan jawaban dan permintaan dikabulkan oleh raja. Maka bangsa yang mau dipunahkan atau dihapus di dunia hari itu sudah diselamatkan. Jadi perempuan dan laki-laki adalah penting, bukan? Atau laki-laki, kamu saya yang penting kan? Laki-laki yang paling penting bisa jadi orang besar dan penyelamat. Apakah perempuan itu di bawah ketiak? Semua penting. Membawa perubahan dan keselamatan. Menuju ke surga itu semua penting. Menyelamatkan bangsa kita itu semua penting. Untuk gereja Kimi di tanah Papua membawa damai sejahtera itu ada di tangan kita semua. Bukan hanya ketua Sinole, Beni, kau selamatkan kami, tapi kita semua. Kita harus bertanggung jawab kepada anak-anak kita di rumah. Kita bertanggung jawab di gereja kita. Kita bertanggung jawab klasis kita. Maka kita bertanggung jawab untuk Papua semuanya. Untuk berubah menjadi kuat dalam dua sisi. Ya ko ko me tere iya pia ada to to tanga pila ga ne tia. Iman yang kuat, Ini amara na petakai. Kesejahteraan dan pemimpin-pemimpin kita menjadi penentu di gubernur, di bupati, di mana-mana. Ya ko ko ti pek pa ini amu to ko na na ga piga. Tana wa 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 ida maya. Ya ke milogu ba ta ba kai kai ka. Gerenger ba maya tana pemerintah ba maya. Itu baru gereja yang sempurna, gereja yang kuat. Aka ko ko to ti pa pa ma mabukai ta. Ba wa wa ta ta ini gereja Papua pania ko. Ada musuh yang datang, kita punya gubernur atau bupati DPR ada di sana. Orang te mana na apa ini bupati gubernur bupati to pa ida di mina gala ta ta. Jadi berkelahi dengan iblis yang tadi sudah lewat, hari ini musuh lain. Ito mara ni ke tarki magayo ti pegayo ha. Ito mara magayo tane ko. Mane na to pa ko magayo tane ko. Anak-anak kita, pemimpin kita yang ada di pemerintahan adalah penyelamat rakyat atau umat. Oi goyo. Oi goyo me watar mo pu ini ayo ga ida ko ma ma epem te to pe tane ka go gai pe ko wa wa ga ma ida ma. Maka mari kita dengan merendahkan diri kita bersatu di dalam Tuhan dan membangun tubuh kerajaan Allah di bumi dan di surga. Oi goyo ene di mi ene ga pa ene ya ga ita ida ga me ino ge ma ida. E pa ro ko ma ida ma ko. Ini ya ga te tane ka ko watte me wa ko ya ga te tane ka gai pe. Jadi kita kuat, sukses, berhasil di bumi juga di surga. Ini kau dan kau ada yang sebagai pek pang, magida mayu utang orang tanah, epa orang mayu utang orang tai taka. Tuhan Yesus memberkati. Ini yang kata mereka mobo tu ni dia ipak. Selamat ulang tahun Gereja Kimi di Tanah Papua yang ke-82. Ini aimana ya nita, agapi, bila mana agapi ki nago udaiga. Ayah ini aipet siawi, gato. 18 tahun lagi kita akan injak di 100 tahun. Iya, agai kamu to, enama, wa neko, iya wa, wago magato berpira, wa yo neki. Kalau secara organisasi kita ada tahun yang ke-59. Ya kini gereja di bawah kita peta betul kupu. Mereka baru orang, yo gato yo. Jadi 43 tahun baru kita untuk menuju 62 itu akan menuju ke sana. Lagi 62 Maria lagi kita mai wayo kaneka yari makat marida wayo kaneka kaite tame kane tira. Jadi api Injil terus dinyalakan di rumah. Oi koyo opo mai kore wo ite te dara ko ubatte me rogo do. Aga apa uo poda ma. Itu taya te tame kai mune kai to. Api Roh Kudus nyalakan di rumah. Roh pito para itu yang dicetus berapa tahun lalu PI baru. Itu yang kita menjadi berubah untuk menjadi kuat. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Ini amat tame, tatame, tatme, tatame, monika me, angope me, name, dere me, muka muka me, jege name, puya me. Niga ege dale mutakatuare. Aya manara ni me kuya. Ini ayo anjuere pepe, kente tabaga dewi. Aya aga ya ki maya mine, korea. Ini ro ubatte me iboro ora. Ole ne ga ta gai peu. Kikiri Kristus ami ga me itege detto. Oh my. Amin. Terima kasih, saya kembali kepada MC.